Sabab jinoe watée dimusu basa Aceh lagée nyang watée dikritik ka dipeugah basa Aceh bangai. Pakon barokon di saat neuék keu caleg peureulée basa Aceh dan dipeuju. Jinoe dipeugah teuk basa Aceh bangai. Rakyat bangai peugah, karena ka dikritik maka jih dipeugah bangai. Karena pakon ka meuganggu kanan bu jih maka jih dipeugah geutanyoe bangai. Penjajah awaknyan poh, laén hana kata-kata, poh teuk rumoh-rumoh, laén hana cerita. Betul. Siap-siap mantong awaknyan. Di awaknyan teupeuet taring droe na, nyang turi bansa Aceh. Ya, pane bansa Aceh nyang di lamiet Jawa awaknyan, nyang si turunan haram jadah nyan. Hana peue awaknyan. Baik keuretak kayèe hana beuhe ju. Beutôi. Meunyoe hana tapeubeuhe droe dipasoe lam bank bubanyan. Nyan memang karena hukum dengan kekerasan di dalam kehidupan jih si lagèe nyan jih. Betul. Awaknyan kan diandal-andal nyoe tentara polisi diandal-andal. Beutôi, kebanyakan jinoe kan 50%, 75%. Jipoh bansa Aceh jinoe kan lé dipoh melalui droe pakai péng banyak. Jipoh bak gob. Jipoh tentara, mandum nyang kasus, tateupeue kasus banyak. Mandum tateupeue jinoe, dari phon Imam Masykur sampai troh lam Aceh ho teutap lhèe droe sabe-sabe kan. Pakon tentara lhèe droe, hana geuh ngon dua droe. Karena pakon? Nyang ka tateupat. Kasus penembakan nyan PA yue bak tentara si yue tu. Tateupeue na nyoe. Hai masalah partan mantong ka, gadôh nyawöng ureueng. Nyan nyang masalah beurasa Pak Direktur Rakundo nyang gadôh ureueng sidroe beurasa teumé manyèt meugabu atan. Nyang ka sentimen pribadi cit. Ya. Kita nyang pendapat bak Teungku Agam lé. Dilanjut ju. Nyan, Teungku Agam, lôn persilakan kan bak droeneuh Teungku Agam, neulanjutkan. Göt, terima kasih. Na deuh su lôn keunan, Teungku? Deuh. Na, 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 deuh Teungku Agam. Na, Teungku Agam. Göt, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lôn peusingkat mukadimah mantong, syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi, doa keu para syuhada. Lam até sigoe sapoe tanyoe tapeutrok Fatihah. Óh lheueh nyan, nyoe kan buleuen gét, uroe gét, timphan ma peugét, lagèe lôn hana meuteumé rasa. Ureueng droeneuh uroe gét, buleuen gét, timphan ma peugét, meuteumé rasa, insya Allah. Berarti taqabbalallahu minna wa minkum. Maaf lahé batin, seulamat uroe raya nyang cukup suci, uroe raya fitrah. Semoga bansa Aceh beuistiqamah, bèk sampai dawa-dawi ngon nyoe kheun lôn meunoe, bèk lagèe sungko lheueh dipeulara, itiek ulèe ék Jawa biôk ka gabuek. Pakon gabuek ngon 4 miliar miseue jih. Nyoe lakèe meu'ah. Hai phon lé, terima kasih keu Teungku host nyang ulôn peumulia ureueng droeneuh banmandum. Bèk tupèe jaroe gaki pat mantong bansa Aceh. Uroe nyoe geutanyoe banmandum bansa Aceh harôh sadar. Bumoe Aceh nyan kaya raya deungon asoe bumoe Aceh. Nyang ka leupah tapeugah bèk ukeue. Sabab meunyoe tapeugah ukeue nyan biasa iduek haba nyan bak peunjajah. Karena ipeugah masa depan, masa depan, seakan-akan masa depan nyan jih peuteuntèe, padahai hana lé, hana lé keu insya Allah. Hana meuteungkat ngon Allah. Jadi poin jih, nanggroe Aceh nyan peukheun kaya raya deungon sumber daya alam, SDM, peukheun SDA. Meunyoe bahasa gob ikheun nyan general resources. Peukeu minyeuk, peukeu migas, peukeu macam-macam, termasuk macam-macam lah, meuh, tembaga, coal, iron ore, ikheun bahasa Inggris, biji besi, macam-macam. Tapi pakon ureueng Aceh ngon ulèe ék Jawa ka tameudawa bak sabe keudroe. Pakon nyan kan bagian daripada pengalihan isu. Nyang di Malaya pih nyoe lakèe meu'ah beurayeuk. Kah? Pakon ureueng Aceh sakét di Malaya? Pakon ureueng Aceh maté di Malaya? Pakon ureueng Aceh pangpho deuk droe di nanggroe gob? Na tadeungoe uroe nyoe ureueng Malaya deuk droe di Aceh? Na tadeungoe uroe nyoe ureueng Singapura deuk droe di Aceh? Na tadeungoe ureueng Brunei deuk droe di Aceh? Hana kan? Karena awaknyan nanggroe merdeka. Malaya nanggroe merdeka, jipeuteuntèe keudroe banmandum, soe-soe bumoe cok keudroe. Hana dawa kan? Pakon uroe nyoe ureueng Aceh nyan dawa sabe keudroe-droe. Nyang ka icok lé Jawa 79 thon nyan hana soe komplain lé. Watée dikomplain lé Aceh Merdeka, kon GAM beuh. GAM nyan nyang menyerah nyan GAM Sempalan nyan. GAM uroe nyoe partai lokal nyan, nyan GAM Sempalan meumandum. Nyan ciptaan Soekarno, Soeharto. Sabab dalam perjuangan Aceh Merdeka hana gerakan. Sabab nyan ateueh nan negara geutanyoe, meunyoe gerakan nyan organisasi, nyoe peureulée neupahami lé ureuëng droe. Bék gara-gara aneuk manyak cirit uroe nyoe, nah, nyang meu'en TikTok, jak peukaru situasi di Aceh, supaya nyak mulus banmandum program Jawa nyang meuduek di Aceh. Peu kheueh jipoh ureuëng Aceh hana soe lé peureumeun, hana soe lé tuntut, peu kheueh dicue bumoe Aceh nyan dipeuduek Jawa geukheun transmigrasi, dicok soh bumoe geutanyoe hana soe, meu ureuëng Aceh mantong meutanoh bak geupeugah rumoh hana. Pakriban cara uroe nyoe Jawa ka meuribée, ka meujuta, ka jeuet, icok pulo-pulo lom peuet boh. Na soe peudupat na nyang keupeudeh peudupat nyang buet-buet ék, buet-buet ék. Jadi ureuëng droeneuh bék teukontaminasi. Cok lé that. Jadi geutanyoe nyoe meumandum ureuëng Aceh uroe nyoe bék teukontaminasi. Arti jih bék teupeungaruh deungon propaganda. Hah, na seubagian ureuëng Aceh uroe nyoe teungoh diadu domba lé gob. Nah, jadi pemerintah nyan hana di Aceh nyan, pemimpin nyan hana di Aceh, nyan babah pemimpin. Ha, jadi arti jih, nyang na penguasa, jaroe, sarong jaroe gaki sipa-i, penguasa na di Aceh. Imat budé, ipakée bajée uniform, dipoh ureuëng Aceh, ipeuyô ureuëng Aceh, nyan keuh penguasa, keuh pemerintah dan keuh pemimpin. Nah, jadi peureulée neupahami ata nyan. Jadi geutanyoe uroe nyoe, pakon di ureuëng Aceh di Malaya sampai payah jak puwoe aneuk yatim dan deuk droe tu. Karena nanggroe dijajah. Nyoe sumber jih hana ipeudupat, teumasok ureuëng Aceh keudroe, teumasok lôn. Ha? Meunyoe tapeudupat Aceh merdeka, hana ureuëng Aceh sakét di Malaya. Hana ureuëng Aceh meutem pané Malaya dan hana tameudawa ureuëng lagée nyoe. Nyoe kan propaganda geukheun. Maka peureulée iéleumé politik, peureulée iéleumé pakriban tanyoe tahadapi propaganda penjajah nyan melalui sarong jaroe gaki jih. Teumasok nyang organisasi sosial di Jakarta, nyang ikheun TIM nyan, Taman Iskandar Muda. Peu kheueh di Medan geukheun Aceh Sepakat. Di Malaya le that nyan pengajian-pengajian hana lé peugah Aceh Merdeka, sabab nyan peudupat pribadi dum. Nyak viral. Nampak mo? Meunyoe tapeudupat Aceh Merdeka ka jameun ka iplueng Jawa nyan. Nyoe setuju meumandum organisasi peu kheueh pengajian, peu kheueh bagian sosial, peu kheueh meumandum konglomerat, peu kheueh pedagang. Hana peugah mulod tiga lam arti peugah ubit mantong. Peusapat leumo nyang keu perjuangan. Paih plueng Jawa nyan. Meunyoe setuju lagée tapeugah mulod. Tapi hana adanya. Nyoe lakée ma. Karena nyang peuteubiet péng bansa Aceh kan. Kan hana uroe nyoe ateueh nan pribadi peudupat sosial nyan. Meumandum ateueh nan kolektif kan, ateueh nan jamaah kan. Nyoe peureulée neupahami ureuëng droeneuh. Jadi bék na ceurapée-ceurapée bulut di atas namakan bansa Aceh ateueh ataupun ateueh nan perjuangan ureuëng kai peukaya-kaya roe. Nyoe kan biadab nyan. Pakon hana diusé Jawa lé supaya bék na masalah di Aceh. Karena solusi nyang paleng gét di Aceh adalah Aceh wajéb merdeka. Lagée merdeka Malaya dari Inggris, lagée merdeka Singapura dari Malaysia, lagée merdeka Brunei dari Inggris. Nyoe punca uram, ukeue masalah adalah penjajah dan kemerdekaan. Nyang meumandum gubunur sampai keuchik nyan leumo Jawa geupeugah lé. Lôn ulang-ulang ata sot, karena ata seumbahyang pih ata sot. Persoalan di Aceh pun persoalan sot. Tuhan di mantong Tuhan sot. Ma di mantong ma sot. Bu mantong tapajoh bu sot. Pakon gara-gara nama yak cirét BO ureuëng nyoe ka meudawa. Nyan ka peurai keu lé Jawa, ka bah meudawa ju ureuëng Aceh. Teuh takirém ju Jawa. Takirém ju budé, takirém ju korem, takirém ju tentara nyoe jih. Kan hana soe peduli lé nyang uboe peukara. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe. Mungkin cara seumike lôn beda, kon beumakna lôn beungéh. Hana. Nyoe kan tabuka minda, tabuka ék mie nyang jisubé lé Jawa. Nyan penembakan terjadi di Aceh nyan. Dipoh ureuëng Aceh. Hana kan, hana, meumandum seungab kan? Hana meusaboh mahasiswa, hana meusaboh komponen-komponen atau elemen masyarakat, peu kheueh organisasi sosial, galom pernah dikutok Jawa. Tapi sidroe timbak lé Israel ureuëng di Palestin, dibeudôh meumandum pengajian awak Aceh dikutok Israel. Tapi hana itoi kutok Jawa. Nyan kan ironis that kan? Ironis dan antagonis nyan keuh. Jadi peue teuma lé tujuan tajak beuet, peue teuma lé tujuan tajak sikula. Peue teuma lé sikula tujuan tamudeb, meunyoe kon tabela tanoh ié dan negara Islam Aceh. Pakon ureuëng jameun geutem maté? Pakon geutanyoe ureuëng han tem maté tabela agama dan negara? Nyoe peureulée bèk neujak peuteupat nyang ka icue dum péng lé Jawa nyan, mubulak-bulak, meutriliun US dollar ipeupulang i Lhokseumawe. 47 thon dikuasai dari 71 ke 2018. Icok migas, minyak dan Nyan ka manusia-manusia hana marwah. Lakée meu'ah lôn hana lôn tunyok sidroe-droe ureuëng bah. Nyoe lôn peugah secara general, umum. Maka back to basic. Tanyong bak soe droeneuh bansa Aceh. Pakriban cara udeb bansa Aceh? Peue diyueb tapak Jawa atau diyueb tapak penjajah? Geutanyoe bansa nyang merdeka ketika geutanyoe ka cerita kemerdekaan. Ketika na ka neucerita partai lokal, ka neucerita politik sipa-i, droeneuh hana merdeka lé. Meunan lé. Tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Jeuet tadiskusi. Ya, terima kasih rayeuk that. Nyoe nyang tapeugah taneuk lawan keuzaliman, nyoe lakée meu'ah Teungku Agam. Nyoe kheueh nyang taneuk peugah taneuk lawan keuzaliman dan komfor terbaru untuk tause peunjajah lam bumoe Aceh. Nyoe kheueh keuseumpatan jadi nyak iteupeue bansa Aceh uroe nyoe bahwa sajih nyan peunjajah keu awak peujuangan. Nyan nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe. Nyoe kheueh cara-cara untuk nyak dibeudôh bansa Aceh, beuditeupeue nyan bahwa sajih péng aneuk yatim ipajoh. Nyan kheueh nyan phon akibat jih. Nyan seuterus jih payah tapeugah, 20 thon awaknyan dipoh bansa Aceh, igabong ngon NKRI dan awaknyan NKRI kon gabong. Memang nyan peunjajah awaknyan. Beuna teupeue hai bansa Aceh uroe nyoe nyan kheueh dimeunyamar dipeugah awak peujuangan. Seubeuna jih kon ureuëng peujuangan awaknyan. Dan kon bansa Aceh nyan meunyoe bak lôn. Ha, jadi uroe nyoe ka jeuet peugah, beugeuteupeue ureuëng Aceh bèk ipeubalot sabe-sabe, sabe-sabe. Duek péng nyan ipajoh meunyoe péng laén leubeh lom. Duek Allah ipeungeut awaknyan. Nyan, nyoe kon fitnah neukalon keudroe neuh bansa Aceh. Nyan meunan. Jadi uroe nyoe bangkét sama-sama peulét peunjajah lam bumoe Aceh. Nyan tujuan lagée neuk peugah uroe nyoe. Ha, bangkét beudôh teut peue nyang na aju. Hana ceurita lé awaknyan memang nyan peunjajah murni. Nyan ban. Bèk ka aneuk apa, aneuk nyoe, aneuk jih. Hana aneuk nyoe, aneuk jih, nyan peunjajah. Nyang peureulée peugah uroe nyoe. Nyan meunan bak lôn bacut. Teuma, na host hana? Nyoe na host kan jiatu watée, lakée meu'ah Teungku apa, Berkat bunoe. Meunyoe na host jiatu watée, nyak tadiskusi supaya kan mengarah. Arti jih, bèk terkesan geutanyoe kan menonton. Arti jih bèk peukeurah deadlock. Jadi ci MD, soe MD atau bukon Teungku non blok na gobnyan, ci atu watée supaya kan nyak tabahai peue seubeutôi jih persoalan di Aceh sehingga ureuëng Aceh uroe nyoe jeuet keu meudawa sabe keudroe-droe teuh. Jadi supaya jelas, karena meunyoe hana jelas status Aceh dengan Indonesia dan hana jelas ureuëng Aceh cara geuseumiki merdeka atau hana merdeka, sabab meunyoe ka cerita partai lokal, ka cerita politik dalam sistem Indonesia, nyan ka hana lé cerita Aceh merdeka itu na. Sabab lôn pih hana upaya untuk lôn jak rayu ureuëng partai lokal nyan beugak deungoe Aceh merdeka. Sabab nyan kan kesadaran menyangkut dengan keturunan dan darah. Sabab ketika bangsa nyan dicerita tentang kemerdekaan dan dicerita tentang darah roh dan reubah ureuëng sampai geutem maté syahid nyan mak beutôi jih keturunan Aceh. Tapi ketika nyan jih ka tuwoe, nyan jih berarti ka hana rasa tanggung jawab sebagai bangsa yang terima amanahnya hana lé. Jadi ho-ho lé, ci atu watée lé beugöt. Supaya jeuet tadiskusi. Terima kasih. Jroh Yang Mulia, na Panglima Pak atau Lalung Ki, silakan ambil. Lalung Ki. Beulagak, silakan. Lalung Ki, droe, Pak host na. Langsung host, atu watée. Oh, lom lok lôn na kegiatan cuba bari meunoe jeuet, bari meunoe. Yue nyang ilong, yue kujaga ureuëng tam tu, apa yang betul jeuet. Gèt, silakan, Prof. Ka beujeuet bak tulak turun mantong nyan pih. Oke. Atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Lôn sebagai untuk mengatur, dalam berinteraksi geutanyoe saban-saban, tatu watée makna jih, ingin bertanya, jadi nyang kibar nyang wajar-wajar mantong neuteumanyong, tetapi leubeh singkat jih, padat, na poin. Oke, terima kasih. Silakan. Oke, ka jeuet lôn teumanyong. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi meunoe kan. Ka jeuet lah geupeugah Bang Fadlun kan. Deungon ék mie nyan jeuet geupake. Seubeuna jih kon jeuet geupake. Meunyoe mantong ureuëng nyang hana sosial terhadap bangsa, jinoe kan geutanyoe meungetahui, kon hana biologi Aceh Merdeka, kon hana darah dari peujuang. Jinoe nyang barokon ka jeuet lah takheun. Takheun barokon gob nyang duek dinan, wajar lah hana keuadilan. Akan jiwa leubeh pahét seperti gob nyang duek. Bermakna geutanyoe harôh tateupeue, walaupun nyang duek inan ureuëng chik droe teuh, gohlom teuntée gaséh sayang terhadap keu aneuëk geutanyoe nyoe nyang lagée geupeugah gon. Kon, mungken na mak laén saboh teuk na reuncana keuneuk peungeut aneuëk. Nyang hana, hana mungken tujuan geulakukan terhadap bangsa Aceh di saat dikritik akan terjadi keluaran daripada rakyat nyoe dipeugah ureuëng bangai. Bangai rakyat geukritik. Ya, sebenar jih berhak rakyat untuk disuarakan atau dikritikkan. Dan nyang na mampu dikritik, seandai jih dikritik idéh di nanggroe Aceh mungkin bisa jadi tamong lampang. Nyan memang titel-titel bangsa Aceh nyang na pangkat kamdasi. Nyan jiwa-jiwa bangsa Aceh. Jadi nyang peureulée peugah, meunyoe troh bak hal nyan taneuk peurimit istilah jih bék taopen, hana untuk peuluang untuk neuk maju masa depan untuk tacok saboh Aceh Merdeka, hana. Karena pakon? Meunyoe peunjajah mantong di dalam tuboh adak peue tapajoh hana selera geupeugah. Meunyoe tajak geupeugah talingka-lingka tuboh geupeugah kon, meunyoe atra nyang ka troh geupeugah nyan suah geuyue selera geupeugah. Geuteurimong deungon hakikat geupeugah. Nyoe berarti nyoe mantong jeuet tailah. Ya, mantong jeuet tailah. Jeuet tailah. Jadi meunyoe peureulée neuk cah keu raôh beugleh geupeugah kan, até ngon putéh nyang keu ceumeucah ilée, meunyoe hana peue, hana peue meulumpoe. Pat toh ureuëng bangsa Aceh nyang hana jiwa Aceh Merdeka di dalam badan gobnyan, meunyoe apabila gobnyan keuturonan Aceh barô hana. Tapi meunyoe na han patéh ilôn. Nyan ban. Tetapi meunyoe di dari segi masalah PM nyoe mantong taneuk peurimit istilah jih kon nyan ék mie, nyan han mudah gam bak lôn. Karena di segi ubeut akan dimeu'en awaknyan. Nyan ban. Nyang peureulée tateupeue peuet, peuet. Tetapi watée kukuih-kuih ék glang beuklang ilôn kiek phon kuih ék glang reuncana keumawi ka, mawai kon tateupeue. Jadi bak kukuih iyup jih memang ka tateupeue, asai na ék glang teutap na glang iyup. Ya, nyoe harôh tapuka cit jih, Bang Fadlun. Nyang jih memang harôh taajukan. Nyang jih memang di dalam badan, nyang nyoe harôh tapuka cit. Ya. Nah, kiban ciri-ciri nyang meunoe-meunoe, meunoe suah jih lagée nyan. Nyang keu lagée nyan lagée mé balot. Jadi Teungku MD jeuet langsong lôn bi hai nyoe, kan geubri tanggapan, nyoe tak geubri tanggapan cit, kon bantah. Kiban, Teungku MD? Silakan, Teungku Agam. Silakan. Prof. Silakan, Teungku Agam, neuperjelaskan secara ringkas. Silakan, silakan. Langsung aja. Oke. Terima kasih keu Teungku kita-kita. Jadi konteks Gubernur Aceh beukeuh uroe nyoe berkuasa PA yang terpilih menjadi gubernur Indonesia ipeuduek Aceh, sabab kan gubernur Aceh. Nyoe kan dari perspektif perjuangan beuh, lakée meu'ah. Jadi gubernur sampai keuchik hana kuasa jih untuk diatur Aceh. Karena nyan mamandum penyelenggara negara itu. Nyan secara fungsional dan struktural. Jadi, soe mantong gubernur. Kan? Jadi ketika soe mantong jeuet keu gubernur, ijih harus tunduk dan patuh di bawah hukum tertinggi di Jakarta. Karena hierarki kekuasaan jih na Jakarta. Berdasarkan undang-undang nyang lôn teupeue, lôn baca, sabab lôn kon ureuëng Indonesia, lôn bangsa Aceh. Kebetulan warga negara Belanda, kebetulan. Jadi, Undang-Undang Nomor 18 Tahun 23, gubernur adalah kepanjangan tangan presiden. Jadi péng nyang ijok nyoe contoh masalah péng. DIPA, daftar iuran proyek anggaran. Nyan hana ijok péng Teungku meutuah, nyan program. Soe nyang carông peugöt program jeuet dipeuhabéh péng nyan. Pakon péng di Aceh sabe ditulak u Jakarta? Kon péng, karena mamandum jaroe gaki sipa-i di Aceh nyan, mulai gubernur sampai bupati hana jitu'oh peugöt program. Maka program yang dianggarkan nyan, dianggar arti jih, bajet jih, anggaran. Bajet bahasa Inggris. Anggaran péng nyang diterdaftar daftar yuran proyek anggaran. Meunyoe carông ipeugah program sesuai dengan program dan nyan pih kon langsung program diterima di Jakarta, Teungku. Bèk salah nyoe. Ka. Diseleksi lé di Departemen Dalam Negeri, baru diajukan ke Kemenkeu, Menteri Keuangan. Contoh, pakon jameun Irwandi Burjih mandum diluluskan program Irwandi. Pakon jameun Doktor Zaini ngon si Mualem diceue. Nyan memang adu domba Jakarta untuk dipeudeuh bahwa bekas Menteri Luar Nanggroe Aceh nyan dari Doktor Zaini ngon Panglima GAM hana memimpin. Pakon Irwandi diloloskan. Nyan memang propaganda diadu domba. Jadi meunyoe cerita uroe nyoe jak peuteupat 4 miliar peukara péng aneuk yatim atau pat di nyoe jih, nyan ubit that jiwa seumangat bansa Aceh nyan, jipeukaru deungon nyoe keu lôn bunoe sungkoi tiek ulèe ék Jawa. Ha. Tapi pakon hana karu bansa Aceh tentang Pulau Andaman peukheun dia penemuan general resources migas atau di lepas pantai Andaman. Andaman 1 dan Andaman 2 uroe nyoe nyang ka dipasang pipa. Oleh pakon hana karu bansa Aceh ketika dicok pajak lé awak bajèe coklat ngon bajèe ijo tentang minyeuk di Aceh Timu. Padum boh, padum ribèe boh sumur minyeuk. Pakon hana karu adanya. Ha? Siuroe leubeh, meunyoe tahitong seluruh Aceh leubeh 15 triliun. Nyak peukaru nyang peuet nyan. Nyan kan ubit that nyan. Ék, ulèe ék, lakèe ma. Dan gubernur di Aceh nyan hana jipeugah sapeue. Soe hana hebat, Gubernur Muzakir Walad. Muzakir Walad nyan ureueng keupeurcayaan Soeharto, ipeugèt limong boh pabrik besar di Lhokseumawe. 71 keu 74 nyan Bechtel. Perusahaan terbesar di Amerika, nomor 1 di dunia. Rekonstruksi pabrik. 74 keu 2018, bandum juta barel icok. Miliar barel, Teungku. Pakon hana geubuet ata nyan? Meunyoe nak peugah uroe nyoe PA, KPA ka berkuasa nyang bagian daripada penjajah, memang beutôi, awaknyan keu lé Aceh merdeka. Bèk tapeugah ureueng geutanyoe jih, ka ureueng geutanyoe jih. Ureueng Aceh ka jeuet keu lamiet Jawa. Meunyoe ureueng geutanyoe Aceh merdeka, hana jak keureuja bak Jawa. Jadi bèk salah-salah, maka kan nyoe ka cikok abah-abah tapeugah. Ka. Ureueng Aceh merdeka hana keureuja saban ngon sipa-i dan hana jeuet keu lamiet sipa-i. Karena geutanyoe ureueng po nanggroe, karena status bansa Aceh adalah pemilik Aceh. Status pejuang Aceh adalah ureueng yang melindungi negara Aceh di bawah konstitusi negara Islam Aceh. Nampak? Nyoe konstitusi nyang lôn peugah nyoe. Nyoe tata negara geukheun, hukum tata negara geukheun. Manfaat negara geutanyoe nyang ikheun awak ipeuron. Pakon maka teupeue meuneugara meukacinta Aceh tan? Pakriban tanyoe sayang keu sidroe-droe ureueng, pakriban tanyoe cinta keu sidroe ureueng, meutaturi galom. Maka tak kenal maka tak sayang. Ketika geutanyoe ka kenal, ka sayang dan jatuh cinta. Bahkan ureueng Aceh merdeka item maté, bahkan sebagian ureueng meupeuduli pih tan, karena jih hana cinta. Hana mituri pih keuban cinta. Jadi, toh mantong uroe nyoe nyang keureuja bak Indonesia, mulai gubernur sampai keuchik, kon lé ureueng geutanyoe, meunyoe dari perspektif Aceh Merdeka. Karena jih bagian daripada penyelenggara penguasa sipa-i, jaroe gaki jih, berdasarkan undang-undang sipa-i, konstitusi jih. Jadi, bèk tajampu-jampu uroe nyoe perjuangan Aceh Merdeka deungon lamiet Jawa. Nyoe geukheun garis demarkasi perjuangan. Jadi, bèk na upaya droeneuh, kita-kita, lôn sabab hana turi soe kita-kita nyoe. Peukara dipeugah propaganda hana urusan ngon lôn sabab. Eunteuk meuteumé jih, meunyoe beutôi ureueng Aceh Merdeka dari peugah haba mantong ka deuh. Hana payah tajak u sikula u Belanda ka tacek nyan. Cara peugah haba mata-mata sipa-i, cuma jih, gaki jaroe gaki jih, milisi jih, deuh ka kalon. Pakon geutanyoe harôh tabenci PA, partai lokal? Hana peureulèe tabenci jih. Jih sabab nyan ka jeulaih jih awaknyan awak Indonesia, sekalipun bijéh Aceh. Partai lokal dan partai nasional adalah simbol penjajah, titik. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman, ateueh nan penjajah dan lamiet-lamiet jih di bumoe Aceh nyoe. Good, terima kasih. Bang Justice, silakan Bang Justice. Na pertanyaan? Ya, good. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn hana pertanyaan, Prof Bari. Hanya ingin lôn sampaikan pernyataan. Lôn sepakat lagèe disampaikan lé Teungku Agam bahwa pemimpin geutanyoe jinoe adalah lamiet Jawa, perpanjang tanganan Jawa untuk beroperasi di Aceh. melalui tangan-tangan mereka, melalui jaroe-jaroe awaknyan. Ya, jadi rombongan pemimpin Aceh inoe nyang mengaku awak perjuangan, nyan ka jeuet geuyue pap ma mandum. Nyan kon awak perjuangan nyan, awak peuhanco bansa Aceh. Nyan sagai nyang ingin lôn sampaikan. Terima kasih. Terima kasih. Walaupun sedikit, tetapi tacok nyang gét mantong. Oke, terima kasih. Teungku Agam, nyoe na dari Taiping saboh, Bèk lé Bari, lakèe poin. Nyoe kiban. Bèk lé, bèk lé. Na pertanyaan? Oke, oke, silakan Teungku Kita-Kita. Bèk lé, lôn na pertanyaan bak Teungku Agam dulu. Jadi meunoe Teungku Agam, nyang lagèe droeneuh peugah nyan ka nyoe beutôi. Tetapi kan, meunyoe bola pikiran lôn untuk seumiké, meunyoe cara beu mantong nyoe han ék taselesaikan, tabuktikan bak masyarakat teuh nyang nama keuadilan, nyan jaga tateupeue peunjajah Jawa, jaroe-jaroe Jawa takheun. Kiban taneuk peugah teuk nyang untuk watèe dicokkan hasil meuseujih lagèe gah atawa batu bara, nyoe mantong nyang bacut tanyoe akan tabiarkan. Jih pakon kupeugah na satu untuk peungumpulan, kareuna na dua krek lhèe krek. Bisa jadi jeuet saboh peunyampoh. Meunyoe dari taneuk peusapat dari saboh peunyampoh hana keumah. Kon hana keumah, bisa dan mampu geutanyoe, ka mampu meuseujih kan, meunyoe na kuasa Allah. Teutapi, meunyoe daripada ubeut nyoe hana teugeutih, han peue taharap. Lagèe tanyoe peureuseh jak lam bak ceumeucot neuteungoh Teungku Agam. Meunyoe saboh dua boh ka hana tapiléh, bak tajak-jak, jak-jak ceumeucot ka troh bak baluweue teuh. Ka troh bak keuieng bak bajèe ié teuh. Meunoe cit nyang lôn peureulèe peugah. Jadi, di saat ubeut nyoe harus taselesaikan, jadi, adak nyang rayeuk memudahkan. Jadi, meunyoe ubeut hana taselesaikan, nyang rayeuk nyoe meuteumeung-meuteumeung, tapi lagèe haba nyan, peurancangan, tiga peurancangan barô ék tahadapi. Tapi meunyoe lagèe nyoe kan cara bacut-bacut. Oh meunoe-meunoe, oh meunoe-meunoe. Meunyoe cara meusigoe lagèe jih kan, bisa jadi, bisa jadi. Dan ilôn han kujeuet yakin han teujadi. Ya, bisa jadi. Tetapi meunyoe awak nyoe peugah, apabila memang memudahkan, lakukan. Jangan sampai apabila menyusahkan hana lakukan, yang memudahkan hana kerjakan. Nyan ban. Nyoe dari ubeut, dari ubeut kiban cara beujeuet tapeurayeuk. Tanyoe kan untuk inginkan beujeuet tacok asai rayeuk. Bermakna hana mungkin lah taék i bunoe keudeh bak pucôk ujoe tacok limong boh cabeueng, meusti tuha tacok cabeueng phon ilèe. Nyan ban. Jadi, meunyoe ubeut nyoe hana taluruskan, adak nyang meucak-cuet nyoe, hék tatarek-tarek singoh, kiteng-kiteng, kiteng-kiteng nabak. Nyan, meunan Teungku Agam. Bak lôn. Bak lôn bacut. Jadi meunoe. Karena nyoe kan, tanyoe nyoe kan hasil kinerja awaknyan nyang teuburuk uroe nyoe. Taneuk perbaiki nyoe, taneuk peugöt generasi baru. Lagèe Teungku Agam peugah beutôi. Tapi nyoe kan kegagalan. Kegagalan nyang pertama nyoe kan melukai bansa Aceh. Keraguan bansa Aceh watèe neuk beudôh lom. Watèe tapeubeudôh nyoe brat. Ka lheueh tapeubeudôh sigoe. Karena pelaku buet haram jadah nyan, gara-gara haram jadah, haram jadah nyan dum i luwa nanggroe cok damé nyan. Nyoe kheueh penyesalan ureueng bansa Aceh neuk beudôh lom payah. Hék. Tapeugah jeuet barang apu. Taprak jeuet barang apu. Seubeuna jih nyoe ka sakét até teuh bak takalon tapeugah haba. Seubeuna jih nyoe hana icok damé ka seuleusai masalah Aceh. Nyoe kan bak tapeubeudôh generasi baru nyoe kan mudah, kan mangat. Tajak seumayang ureueng hai patéh Allah. Ureueng uroe nyoe tayue seumayang, tajok péng hai patéh. Peue lom maté, kok payah item. Maka jih uroe nyoe tapeugah haba uroe nyoe barang apu jeuet tapeugah haba. Praktek di lapangan kop jra teubeurokon. Bak tapeutamong ureueng Aceh Merdeka, kon mangat tarayu ureueng lam gampông. Kon seumudah meunan. Dub seumayang uroe nyoe tayue seumbah Allah hai tem. Maka jih uroe nyoe, cara jih watèe na bacut, catui ju jih beubeureutoh ju. Laén hana ceurita. Ban taneuk peugöt uroe nyoe nanggroe. Ci noe, ci woe uroe nyoe tapeugöt keureuja. Ha. Ulama hai deungoe. Tokoh hai deungoe, ureueng na péng hai deungoe, hai deungoe lé ureueng Aceh, ka jra i. Ka meuaneuk cucoe, ka meuaneuk cucoe i peungeut. Masa do beureuéh beureuéh dipoh keuturonan-keuturonan Aceh dum. Sampai baroesa mantong dipoh bansa Aceh, buet ureuëng Aceh merdeka ipoh cit. Ka hana ipoh bansa Aceh, hana ipoh cit. Masalah pribadi dipoh gob. Nyoe keuh masalah uroe nyoe hai beudôh ureuëng. Karena akhlak. Karena perjuangan-perjuangan nyang salah dipeubuet lam bumoe Aceh. Perjuangan suci, tapi buet-buet mahram jadah dum nyan. Ureuëng hana iéleumé, hana ibeuet. Tamong Aceh merdeka hana beuet. Nyoe masalah jih di Aceh. Lôn peugah haba di Aceh. Kon mangat, kon mudah, keuluwarga ku that udé lam babah ku. Peue nyang hana ipeugét? Jipoh. Sampai jinoe mantong tatem peugah. Tanoh sinci hana ngon tabloe lom. Meuseu tanoh bloe di Aceh Kuburah hana ngon tanom keu. Peugah haba kon nyoe kon jih kon masalah pulan pulen. Tibah na beungéh ka jameun kon ka na musu. Inoe nyang bermasalah peutinggi-peutinggi mandum. Bansa Aceh hana salah item sabe. Singoh beureutoh singoh item muprang ureuëng Aceh. Tapi takalon kondisi keu hana tem beubeureutoh, peusaya teuh nyang yo teuka Allah. Ta-eu bansa Aceh. Keu hana tem beubeureutoh, singoh tatimbak ureuëng singoh beureumasalah. Dipoh rakyat Aceh meukuba-kuba. Iwoe u nanggroe peugah droe panglima, iwoe u nanggroe peugah droe wali, iwoe u nanggroe peugah po ima idum. Jok nanggroe keu NKRI, meuharam jadah buet pak ma geudum. Gah nyoe peugah pukoe ma geudum. Maté ureuëng bansa Aceh dum bina dum. Maté ka damé woe lôn peugah nyoe peugah jih jok nanggroe keu gob. Ci timbak aju na luwa nanggroe meujak. Di Aceh meuwét timbak aju awaknyan. Bék gadoh peusalah gob sabe, peusalah gob sabe. Nyang peubloe ureuëng, nyang peubloe nanggroe pih awak dayah. Ci timbak luwa nanggroe nyang meurusan ngon Indonesia. Di luwa nanggroe gob jungkak di ku langét nyoe jih. Makin manah sidroe nyang Malik Mahmud di Malaysia na soe jitimbak. Cit dak na moto, dak na Honda saboh, timbak ya lép mai saboh-saboh. Nyang keuh lagée nyoe peujuangan. Bak pike-pike, bak pike-pike, peudong daulat Allah sabe tanyoe. Harta ulôn nyawa ulôn ikée kolor na ngon sôk, sinci tanoh na ngon bloe. Bak pike-pike, pike-pike peujuangan. Wék-wék aki keudroe mangat-mangat. Meukianat biet-biet haram jadah dum, biet Yahudi tinggai di Aceh. Peugah-peugah nyoe nyang tadeungoe piléh. Nyoe meutuleueng kréh woe mandum keunoe taduek. Tak siploh-siploh na mak budé ju, ya pap mai keudeh. Kiban Teungku kah? Oke, terima kasih. Pak Zen, dipersilakan, Pak Zen. Oke, dipersilakan, Pak Zen. Ilôn malam nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilôn malam nyoe kureueng sepakat angkat bicara Teungku Agam Ataullah. Igobnyan hana geuteu'oh cek lokasi di lapangan inoe di Aceh. Igobnyan beurmukim luwa nanggroe. I kamoe di Aceh nyoe cukup that jra ka. Luar biasa jra ka. Ureuëng droe mek peugah-peugah ziarah inan, kamoe peunoh ziarah la, ka peunoh ziarah lam ulée. Woe keunoe takoh takue saboh-saboh peuti keulompok-keulompok awaknyan. Meunan tulak kantô. Gét Pak Zen, harus beuteunang Pak Zen. Oke, beuteunang. Jadi bék peugét seurangan, geutanyoe harus imbang. Berinteraksi geutanyoe imbang, bukan menyerang, bukan pedang statement, oke? Berarti lôn teurimong lé narasi Teungku kita droeneuh ka lheueh na watée bunoe. Teungku, droeneuh ka lheueh na watée, tajok watée keu gob. Tajok watée keu gob bacut sapo. Droeneuh ka lheueh na bunoe. Pak Zen ka lheueh na, tajok keu gob lé. Saba, saba lé, beuteunang. Oke. Beu ulée meunoe jibadi ka. Jadi watée di saat masyarakat sudah dikeluarkan bahasa deungon lillahi ta'ala, Bermakna Teungku Mata Agam nyoe kan beupaham cit terhadap bansa Aceh nyang na di bumoe Aceh. Ya. Tidak jih watée kalon geureunongkan, pakon bansa Aceh lôn meunoe ka dikeluarkan bahasa dengan perkataan nyang meunan, nyan hai lôn nyang kusampaikan. Masalah itu agam kiban ka dikeluarkan bahasa bansa Aceh lôn nyang na di bumoe Aceh nyang beupaham droeneuh agam. Jroh, nyang droen ka beutôi dan Aceh nyang lapangan nyang beutôi siat. Nyang keu lagée nyan ka. Nah, tanung sigohlom teukeban nyang keluarkan bahasa bansa lôn terhadap lôn, walaupun bansa Aceh cit kan di dalam Aceh. Nyan nyan. Teungku Gita, droeneuh jaringan kureueng, neugeusé saboh langkah. Oke. Tajok keupada Teungku Pocut, dipersilakan Teungku Pocut. Terima kasih keupada Teungku Gita nyang ka lheueh geupaparkan dan Teungku beureukat doa. Gobnyan beurhak beusuara peue nyang teujadi keuluhan ataupun nyang teujadi nyang beurhak cit dan Teungku Pak Zen, teutapi droeneuh bék meumancing dan peudong statement. Kita berinteraksi. Beumuphom diskusi, beumuphom berinteraksi, beumuphom, geukheun saboh teuk geukheun sudut, kompromi geukheun, kompromi. Jadi beumuphom nyang toh discussion, kompromi dan berinteraksi. Di saat geutanyoe berinteraksi, hana peudong statement. Meunan, Pak Zen. Terima kasih. Silakan Teungku Pocut, dipersilakan dengan segala hormat. Pocut, na droeneuh, silakan buka mic. Ya, oke. Dari nyang hana peugah haba, beutôi. Oke. Kuyuk, ureueng laén nyang hana peugah haba. Oke. Nyoe pat kana ureueng barô lom. Assalamualaikum, buka mic Teungku. Gét, waalaikumsalam, Prof Bahri. Gét, terima kasih. Silakan konsep jih. Oke, ni persilakan ju konsep. Kehadiran pemimpin, kehadiran pemimpin itu memberi rasa aman, rasa keadilan bagi rakyatnya. Apapun persoalan, dimulailah dari hal-hal yang paling kecil, baru selesai hal-hal yang besar. Lanjut tulak gantau. Gét, terima kasih. Kiban Teungku Agam na sidroe teuk tapertanyakan kiban. Sigoe neujaweueb. Ataupun na sidroe teuk. Oke, dipersilakan. Sidroe teuk Teungku. Buka mic Teungku, nyang baru tamong. Assalamualaikum Teungku. Buka mic, buka mic. Kana konsep droeneuh? Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dipersilakan. Terima kasih pada Teungku MD. Bacut lôn bri tanggapan teuntang peue nyang ka meusampoe meunokon. Peukara uroe nyoe, peukara peuet M nyan, nyoe ibarat saboh mi, ya, ipeuleueh tikoh bék sampai lalée bak tikoh nyan. Geutanyoe ureuëng peujuangan, geutanyoe ureuëng Aceh Merdeka, ureuëng peutheun nanggroe Aceh Merdeka. Geutanyoe guna strategi droe bék sampai lalée deungon saboh tikoh. Jadi, memang nyan memang ka tateupeue nyan peungkhianat, tapi beutateupeue droe teuh, soe droe teuh uroe nyoe lawan geutanyoe, peue nyang na tupat uroe nyoe kon tatupat tikoh teungoh plueng-plueng. Cuma, masyarakat berhak untuk tupat tikoh nyan. Meunan nyan syedara. Leubeh kureueng, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Agam ho, Teungku Agam na ya. Teungku Agam jaringan, Teungku Agam neupersilakan kembali. Oke, oke. Aman, aman. Neu-up balik Teungku Agam. Kupikir ka kati lé kah, Teungku Bahri. Jaringan, jaringan. Teungku Agam dipersilakan Teungku Agam. Ah, poe, poe rumah, poe rumah. Host, neutulông cek IP jih ban peue na problem jaringan na. Neutulông cek IP jih lé. Oke, Teungku Agam ka standby, tapi, izin bacut, Prof Bahri, izin bacut tambahan, Prof Bahri. Pemimpin hebat ia mampu menyelesaikan hal-hal yang paling kecil, baru merujuk kepada hal-hal yang besar. Nyoe mantong nyang ubit mantong hana gob diselesaikan, kiban taselesaikan nyang rayeuk. Meunan tulak gantau. Hana hebat pemimpin nyan, meuka dihah ka dipeugah barcode, barcode hana jeulaih. Oke, terima kasih. Jadi program hana jeulaih tu. Oke, nyoe tapersilakan. Gohlom nyang laén. Oke. Tapersilakan bak Teungku Agam karena watée nyang singkat, tajok watée keu Teungku Agam. Jadi bunoe dari Teungku Beureukat Doa, gobnyan adalah geubi keuluhan bacut patéh, meunyoe lôn pakai psikolog jih, berarti le that nyang harus taperbaiki tentang perlindungan manajemen bak geutanyoe gohlom na kan. Dan Teungku nyang baru tamong bunoe tentang label bawah. Jadi label bawah nyoe hana peureulée taperjelaskan Teungku kan. Manajemen. Hana perlindungan manajemen. Jadi, oke, oke. Jadi tapersilakan keu Teungku Agam. Oke, oke. Tapersilakan bak Teungku Agam leubeh detail. Pemimpin Aceh jinoe payah rhah ulée mandum. Oke, geutanyoe berinteraksi, Bang Justice. Geutanyoe berinteraksi. Bukan menyudutkan, bukan berdebat. Oke, dipersilakan Teungku Agam. Na deuh su lôn, Teungku Prof? Aman, aman. Beres, beres jaringan. Aman. Oke, deuh. Oke, oke. Jadi kan nyoe kan tanyoe kan diskusi masalah emosi nyang biasa, masalah kesal, kecewa, disappointed itu. Nyang biasa, cuman nyang jeuet keu pertanyaan uroe nyoe. Ka, walaupun lôn memang hana gaki, walaupun lôn memang hana gaki di Aceh, badan di Aceh, tapi pikiran dan informasi lôn teupeue, insya Allah, dengan kecanggihan IT uroe nyoe kan, information dan teknologi. Jadi menyangkut dengan Pak Zain bunoe, beureukat doa, nyoe kan saboh kekecewaan, dan tateupeue meunyoe memang keulam meudoa peue nyang geupeugah nyoe beutôi, dalam arti gobnyan kurban. Tanyoe tapahami kurban bansa Aceh, malah na ureuëng uroe nyoe ka gadôh nyawöng, ka gadôh harta mandum. Jadi persoalan jih, meunyoe lagée lôn, lôn peugah bunoe nyan dalam kerangka geutanyoe memahami makna sesungguh jih pakiban perjuangan. Jadi ketika geutanyoe watée tacerita tentang partai lokal dan salah saboh partai lokal uroe nyoe berkuasa dan menjadi penguasa di Aceh, dimiyueb kuasa Jakarta, awak nyoe han jipeugét sapeue. Sabab 79 thon ka, andreuk nyoe 17 Agustus 2025 nyoe 80 thon ka peuet boh generasi. Ci coba ureuëng droeneuh introspeksi dari kejadian Abu Daud Beureueh sampai detik nyoe. Mandum ureuëng Aceh nyan nyang udeb dimiyueb Indonesia, bék lé bansa Aceh, meu Jawa mantong pih kecewa di. Jawa nyan bansa cit. Sunda nyan bansa cit. Meunyoe hana kecewa awak Jawa, hana mungken jijak kirém rata leubeueng rumoh gob uroe nyoe nyang jeuet keu transmigrasi, gohlom jeuet keu TKW, gohlom jeuet keu TKI kan. Jameun Belanda mantong, awak Jawa nyan hana lom pernah jeuet keu TKW. Gohlom pernah jeuet keu TKI. Jadi persoalan jih uroe nyoe, meunyoe beutôi meuseu lagée beureukat, Teungku beureukat doa nyoe deungon Pak Zain atau soe mantong nyang kecewa lagée geupeugah bunoe, pakon hana neupeusaboh droeneuh neuk lakée budé nyang ka ikoh? Meunyoe beutôi awak droeneuh teuntra, beutôi droeneuh peujuang. Keupeue neuk peugah ada kiban nyoe kiban jih? Peusaboh droe, soe koh budé, soe peurintah koh budé. Jak lakée bak awak koh. Bak awak peurintah, nyang neubloe keudroe, neupeue keudroe, neumaté keudroe, neumuprang keudroe, deuk droe lam uteuen barokon keudroe, na soe peuduli kan? Bahkan uroe nyoe watée tapeugah diskusi nyoe, awak droeneuh emosi. Dalam konteks lôn nyoe kan, sharing partner droeneuh. Arti jih, ilôn lôn bi solusi ataupun pemaparan-pemaparan tentang perspektif perjuangan, hana urusan ngon sistem Indonesia. Karena lôn anggap Indonesia nyan, mulai dari gubernur dan mulai dari presiden jih, nyan jih pendatang haram dan penjajah di Aceh. Keupeue tanyoe tapeudeupat penjajah? Meunyoe droeneuh ureuëng Aceh merdeka, keupeue tunduk dan patuh di bawah jaroe gaki sipa-i? Kekecewaan droeneuh kon ngon sipa-i seubeutôi jih, ngon droe keudroe neuh. Neuteuntô droeneuh hana uroe nyoe. Pakon neukoh budé meusti? Pakon neumeunyeurah? Pakon neuk peugah jih pemimpin? Soe peugah gubernur nyan pemimpin? Nyang peugah gubernur nyan pemimpin nyan berarti ureuëng-ureuëng nyang ka mengakui sistem Indonesia dan ka jeuet keu ureuëng Indonesia. Meunyoe peujuang Aceh Merdeka gohlom pernah diakui gubernur sipa-i nyan pemimpin atau pemerintah, nyan jih pendatang haram dan penjajah. Nyan dari perspektif perjuangan. Maka meurunoe iéleumé Teungku. Bék peuron. Meunyoe hana sép iéleumé meurunoe. Bilée bunoe ka lagée nyan bunoe. Kamoe hana peugah ata awaknyan pemimpin, maka jih droe teuneuk. Neupeugah nyan kamoe hana peugah awaknyan pemimpin, hana peugah penjajah nyang na peugah kamoe. Watée neuék nyan ju neutembak droeneuh, maka jih Gob até neupeugah haba droeneuh, neudeungoe lé haba gob bunoe dari awai. Nyoe lakée meuáh bak droeneuh, lakée meuáh. Ha. Oke, oke, oke. Jadi leubeh meudalam kamoe meunyoe cara peujuangan, Bang. Nyoe lakée meuáh bak droeneuh. Hanjeuet teugon meunan. Hanjeuet sikreueh that cit droeneuh. Kamoe jeuet sikreueh. Meunyoe kamoe peugah droeneuh leubeh bahaya lom droeneuh di Belanda deh. Bak nanggroe peunjajah phon nyang jajah Aceh. Kamoe jeuet cit meukheun, tapi hana meukheun nyan, Bang. Ya, masalah Aceh Merdeka lemah lembut peugah haba, Bang. Ilôn kuajak ureuëng barokon, ha? Baik, baik, oke, oke. Nyoe watée lôn kan, watée lôn kan. Ha, kan peugah haba, neupeugah haba. Kan, bèk lé dukoe, bèk lé dukoe. Karena kan, nyoe kan ka kacau kan suasana jih. Lôn deungoe. Beuteunang, beuteunang, beuteunang. Ci tôp ilée, ci tôp ilée. Meunyoe neupeugah lôn gasa, lôn kon gasa, nyan aturan. Peugah haba, ilôn galak kurong. Di peluang laén tu. Peluang laén tu. Assalamualaikum. Haba. Lôn ureuëng peujuangan cit sama cit. Hana beutôi, tetapi luwa nanggroe peujuang. Nyoe watée keu lé Teungku Bahri. Aceh hana peujuang di luwa nanggroe, hana peujuangan di luwa nanggroe. Nyang Teungku. Nyang na peujuangan, sabar, sabar. Nyang na peujuangan di dalam nanggroe, luwa nanggroe hana peujuangan. Meusiribèe péng lakée bak luwa nanggroe sampai neuhat mantong, nyoe lakée meu'ah. Ikejar-kejar di dewan. Pak Zen, geutanyoe kon debat, kon debat geutanyoe. Nyoe jak peudong statement. Jadi watée na watée Teungku Agam, jok watée keu Teungku Agam. Jadi mudah tapeugah haba. Jadi nyoe soe peutrön, peuék balek, peuék balek, peuék balek. Beuteunang Teungku, beuteunang. Macam bèk statement cit dia peugah haba, tapi keuroro. Oke, oke. Oke, beuteunang, beuteunang. Peue nyang bèk lé, nyoe kan deungoe lé, pakon hana geupreh habéh lé lôn peugah haba. Lôn preh. Langsung ditembak keu gob, sang-sang gob lamiet di gob peugah haba. Jadi peugah haba, nyoe kan jak peugah, timbak nyoe, timbak jih, hai. Geutanyoe tapeugah haba di sinoe kan dalam bentuk yue timbak ureuëng, hana jak peugah kekerasan. Di sinoe tabahai teuntang. Timbak ureuëng gob dewa. Pakriban? Watée neupeugah buet timbak ureuëng dewa. Nyoe peue haba nyoe? Nyoe nyoe tapeugah haba meucalok-calok, peue meunan bak cara jih? Teungku, Teungku, Teungku Fahli, watée bicara beuterima. Pak Zen, neubri watée keu Teungku Agam. Jelaskan. Assalamualaikum, assalamualaikum. Bacut, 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 Prof. Sidroe-droe, sidroe-droe peugah haba. Bèk lagèe acara. Ka silakan Yang Mulia, silakan. Cara tiga. Nyoe nyang peugah haba. Oke, silakan. Bagi watée, bagi watée. Jadi kan meunoe Teungku Non Blok. Meunoe Teungku Non Blok. Kon teuga neudeungoe beugét, dalam perspektif Aceh Merdeka, di sinoe geutanyoe hana yue timbak ureuëng, yue po ureuëng, yue tak ureuëng. Merdeka, hana neutu'oh Aceh Merdeka, droeneuh peue nak peugah masalah Aceh Merdeka. Ha, nyoe kan ka tigam bako nyoe kan hana ibi watée ureuëng peugah haba. Berkat doa, eunteuk tanggapi, eunteuk tanggapi. Lanjut, lanjut, Yang Mulia, lanjut. Kan jih hanjeuet tadiskusi meunyoe meusambot lagèe nyoe, nyoe kan amatir that cara jih. Tanyoe kan slow kan. Nyoe lakèe meu'ah beurayeuk keu ureuëng droeneuh nyang deungoe pat 280 droe. Oke, terima kasih keu Teungku host, inoe atu watée droeneuh keu Non Blok supaya nyoe kan meuatu. Ilôn lôn ék keunoe hana maksud laén, tujuan supaya ureuëng Aceh nyoe bèk keunong peungeuet lom. Jadi watée tadiskusi ata nyoe, di sinoe peureulée tajaga adab geutanyoe. Hana tayue timbak gob, jak top gob, jak poh gob, hana cerita nyan di sinoe. Nyoe cerita konsensus geukheun. Konsensus di dalam demarkasi perjuangan Aceh Merdeka. Geutanyoe hana tajak klaim, kon klaim nyoe. Kon bahwa tajak peugah ureuëng nyan salah, nyoe beutôi, harôh meunoe, harôh meudeh, kon. Tamita jalan solusi keu teubiet jih supaya di geutanyoe nyoe bèk na keusan emosi teuh, tajak peugah kata keudeh nyoe cit paléh jih meunyoe. Nyan kan peue haba nyan. Jadi dalam konteks geutanyoe tapeugah haba nyoe, supaya tapisahkan toh nyang geukheun peunjajah, toh nyang geukheun peujuang. Sabab setiap peujuang jih iduek keikhlasan di sinan. Terbukti nyan indatu geutanyoe watée geupeucrok Beulanda, geutem maté karena na keikhlasan. Bèk na keusan uroe nyoe gob ka abéh maté, hana soe tanggong jaweueb, sang watée takheun lagèe nyan nyawöng nyan tatanyoe jok. Ka hana tajok nyawöng keudroe, watée ureuëng nyan ka abéh umu keuh ka ikhlas nyan. Watée geutamong lam seueh prang pih watée ka jeuet keu teuntra mujahidin fisabilillah, iga nyan ka ikhlas. Bèk taklaim lé geutanyoe meutaturi pitan. Ka tapeugah nyoe gob ka abéh maté, nyoe na meunyoe beutôi sidroe peujuang atau meuramé-ramé peusaboh droe, jak lakée bak ureuëng peurintah Cot Budé. Jak lakée bak ureuëng uroe nyoe ka imeu'en ngon sipa-i. Keupeue tajak peugah bak nyoe harôh tatimbak, harôh tatop, peue haba-haba. Kan hana adab. Jadi uroe nyoe watée tadiskusi gata nyang geutimbak, geutop awaknyan. Ha, kan nyoe kan emosi. Bang Fadlun, iroe hana i lapangan, hana lam prang di Aceh iroe. Gadoh ok. Pak Zen, bèk musoh. Santai, santai gata mantong sidroe na nyang prang. Saba, bèk musoh sambot, bèk musoh sambot. Saba, jeuet tapeurjelaskan semua. Tapi bèk musoh sambot lagèe nyoe. Nyoe keu lé berinteraksi nyoe, jak peudang. Kan silakan lanjut, Mulia, lanjut. Oke, lanjut, lôn top inoe, lôn top. Jadi poin jih, ketika emosi dan amarah para pejuang diungkapkan bak sosial media dengan hana teratur dipeugah haba, dengan hana dijaga etika perjuangan, peulom geutanyoe perjuangan Islam, nyoe disinoe ka peureulèe tacurigai ureuëng nyan, karena hana mengandung lé keikhlasan jih. Ha, peukara droeneuh hana di lapangan, droeneuh hana nyoe, droeneuh hana jih. Nyoe han jeuet klaim lagèe nyan, karena sekalipun lôn hana di dalam, tapi informasi mandum tateupeue. Nyoe peureulèe neupahami, maka hana peureulèe geutanyoe uroe nyoe tapeugah kekerasan di dalam koma lagèe nyoe. Penting geutanyoe tajaga adab. Ketika ureuëng nyan ka dikerja sama ngon Indonesia, peue urusan lom ngon geutanyoe? Keupeue tapeugah jih harôh meunoe, harôh meudéh? Berarti geutanyoe hana tateu'oh pahami nilai-nilai perjuangan. Maka kesempatan uroe nyoe bagi geutanyoe, deungon awaknyan ka dibergabung deungon Indonesia, deuh geupeudeuh lé Allah. Peu kheueh keusalahan jih, peu kheueh keusilapan jih, peu kheueh keumungkaran jih, peu kheueh sumpah nyang ka lheueh dimeusumpah, diingkar sumpah. Nyoe kan penting. Jadi bèk na alasan uroe nyoe, droeneuh i luwa hana neuteupeue sapeue, nyan peue bahasa. Ha? Teuakan-akan neumuprang ureuëng droeneuh di dalam, nyang hana ureuëng i luwa kan hana makna cit, kan? Jadi nyoe mandum penting, ureuëng i luwa penting, ureuëng i dalam penting. Nyang penting beuna ileumèe, bèk hana adab. Meunan ilèe, tetap seumangat dan istiqamah. Wajéb lawan keuzaliman dan cuak-cuak di Aceh nyan. Jroh, meunurot lôn Teungku Agam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunurot lôn, jadi ureuëng Aceh nyoe, uroe nyoe kon hana beujuang lé, karena tapeugah aju dalam keuadaan bansa Aceh uroe nyoe, apakah militer Aceh nyoe hana keuberdayaan ilèe saát nyoe. Kon hana geubeujuang. Keuberdayaan, oh, keuberdayaan. Daya jih hana. Ha, jadi bak tapeuna daya nyoe keuh. Meuseu neupeugah teuntra hana steril geupeugah haba. Wajar teuntra hana steril geupeugah haba. Karena teuntra Aceh geudidik meunyoe kon ka timbak jih timbak kah. Jadi meunyoe i Aceh inoe meusaneut, na peunerangan, na bimbingan, ha, jadi beda-beda. Pakon teuma teuntra neu sidroe-droe memang hana matok. Memang hana matok teuntra urusan tam tum jih. Nyang paneuk koh dua, nyang panyang koh lhèe, nyan tugaih teuntra Aceh. Seubeuna jih Teungku Agam. Alah sai droe teuntra droeneuh hana teu'oh i Aceh. Nyoe payah neupahami, payah neumaklumi nyoe mandum peukara Teungku Agam nyang mulia di Aceh. Nah, sabab teuntra wali nyoe macam-macam model ureuëng. Nah, sabab teuntra wali nyoe na nyang dari bandét, na nyang dari dayah, na nyang dari sikula. Sép mandum teuntra wali. Ya, meunan jroh seulapeh lagèe meunan sagai bak lôn tanggapan nyang mulia. Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa, luar biasa. Jadi teuntra nyoe na padum boh tipe. Ya, Teungku Agam. Teuntra nyoe na padum boh tipe. Na teuntra nyang 5 thôn sigoe jeuet teuntra jih. Isok bajèe teuntra 5 thôn sigoe. Nyan na teuntra. Na teuntra saboh teuk teuntra thôn 2005 habéh damé. Jeuet keu teuntra habéh damé. Ha, nyan harôh tapahami cit. Ya, jadi teuntra geuti-geuti sapai keu teuntra sampôh-sampôh bajèe nyan na cit di Aceh. Ya, teuntra 5 thôn sigoe nyan teuntra geuti-geuti bajèe. Watèe kampanye, jeuet keu teuntra watèe kampanye sagai. Nyan na cit di Aceh. Ya, bèk salah-salah. Jadi, hal yang wajar dalam berdiskusi, anggap saja nyan saboh keterbatasan kepemahaman. Jadi, apabila ada perbedaan, anggap mantong keterbatasan kepemahaman. Jadi, hana dawa dalam diskusi. Oke? Memerdekakan Aceh yang paling penting meunyoe menurut lôn tuan pribadi adalah memerdekakan pola pikir ureuëng Aceh lé nyang paling penting. Supaya ureuëng Aceh nyoe sapeue kheun, pola pikir jelas, maksud dan tujuan jih jelas, ya kan? Action plan jih na untuk cok merdeka dan proses peue nan jih komunikasi antara luwa dan dalam nyan na terjalin mandum. Nyan arti jih ketika pola pikir atau mindset ureuëng Aceh ka beutôi, maka tanyoe jeuet tabeudôh beusari, tabeudôh sama-sama, sehingga peue nyang tatuju akan tercapai. Ya, meunyoe mindset atau pola pikir hana beutôi, nyan mandum salah. Mandum salah. Nyan. Jadi meunyoe menurut lôn, nyan ilée nyang harus taperbaiki, nyang jangka pendek, jangka pendek nyang harus taperbaiki. Jadi pemimpin-pemimpin nyang ka zalim kepada rakyat, nyan bék tapike, tameudoa mantong beubagaih maté boh. Nyan beubagaih maté boh bagi pemimpin-pemimpin nyang zalim kepada rakyat dan bangsa Aceh. Terima kasih. Assalamualaikum, Teungku Agam. Tapi jinoe siat nyang na i Aceh kon peumimpin, peunguasa. Ka meusaboh droe ngon Jawa. Nyan seujarah awai jipeugah. Nyan ban. Tapi jinoe meuseu tapeugét lom, Aceh beumuwoe meuruwah lom majih, beujroh lom, tamupakat, tameuduek. Nyan ban, nyoe i luwa watée tacék le hon, inan mumang bansa Aceh. Nyan beunakui le hon. Ho nyoe peutimang keudroe, ho jéh peutimang keudroe, ci lé ureuëng i luwa lé ci meusaboh. Nyan ban, meunyoe ureuëng i luwa ka geumeusaboh, ureuëng i dalam nyoe ka meuho jak. Ka meuho ikot. Nyoe, geuladôm ureuëng luwa geupeubuet keu dalam. I luwa hana meusaboh. Jih tapeubuet nyoe i dalam beuna, i luwa beuna. Ci meusaboh ureuëng nyang lagée wali peubuet lagée barokon. Wali kiban geupeubuet barokon, geuhôi geuh. Geuduek pakat, geumeusaboh, kiban tapeugét Aceh nyoe beujroh. Bék cre-bre. Na cit nyang cre-bre ka peungkhianat dalam dum. Lagée nyoe tarasa keu bansa Aceh deuh sabe keudroe-droe tameudawa. Kiban cara taneupeudong Aceh beujroh. Ci neupike siat, aji meunan. Assalamualaikum. Silakan, Apak, putra nyang peureulée neuteumanyong di saat na droe nyang mulia. Silakan, buka mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau putra berkapu judul cerita ilong baru trok, ilong hana mau judul dah. Tiba na tambong untuk nyai kem kok. Oke, Tok Min, silakan. Teungku Bonsai, silakan. Jroh terima kasih. Dalam masalah perjuangan geutanyoe, lagée peue nyang ka geupeugah meunoe, geutanyoe nyang phon that paleng peunteng keu geutanyoe bansa Aceh, tapeubeutôi ulée ideologi keumeurdekaan lé, ulée ideologi seujarah Aceh. Kiban cara tamudeb, kiban cara umaté, soe ngon soe musoh, soe peunjajah. Nyan ata nyan ka meuho, jadi untuk tameusaboh ka mudah. Jadi hana dalée geutanyoe deungon ikoh iplueng-plueng keudroe.